ka ko e Sea Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻoatu ha fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku ʻaonga ke fai ki ai ʻa e fakatapua. ʻOku mau talitali lelei ʻa kimoutolu, houʻeiki mo kāinga, ki he polokalama hiva kakala faka-Tonga, ka ko e konga ia ʻo e kātoanga Heilala 2016. Kuo hokosia e taimi ke tau kamata ai, pea te tau fakaafeʻi heni ʻa ʻAlifeleti Fonua ke ne fakahoko atu ʻa e fua lotu, pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻetau lea talitali ʻe Sione Moala Mafi, ko e tokoni CEO ʻi he Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva. Mou kātaki ʻo kuku ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ko eni ʻoku mau toe fakatahataha mai ki he malumalu ʻo e fale ni, ke mau fakahā e talēniti ʻa e hako tupu ʻo e fonua. Mau ʻilo fakapapau ʻOtua, kapau he ʻikai te ke kau mo kimautolu, ko e kulanoa ʻemau ongosia ʻoku fai. Lava homau leʻo ke mau tala e lāngilangi mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Mau viki mo sani ʻa hoʻo lāngilangi, pehē ki he masani ʻa hoʻo faʻu ʻo e maama ʻoku mau ʻi ai. Hakahaka e meʻa moʻui kotoa pē, neka homau loto, mau tala e māfimafi mo e ngeia ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI he efiafi ni ʻOtua ʻoku meʻa heni e fakalāngilangi ʻo e pō siʻi hiva ko eni, Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua, ko e kei fakakoloa ho tamaioʻeiki he ngaahi tāpuaki ʻi he moʻui ʻo e sino, ʻatamai kae mei he tēpū ʻo e moʻui ʻo hono laumālie. Ke hokohoko pehē atu pē ʻOtua e faitokonia ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ne fuesia he fonua, siasi pehē ki he fāmili. ʻI he efiafi ni ʻOtua ʻoku mau kau fakataha mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, pehē ki heʻene kau ngāue ʻi he fai fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fokotuʻutuʻu polokalama kuo nau fakahoko, ʻe Tamai, mau lotu kiate koe. Tuku ke kau ʻiate kimautolu ʻi he polokalama te mau fonongaʻia ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kau ʻi he kau fakamaau ʻoku nau fuesia mamafa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Tuku ke hoko e fai fatongia ʻoku mau fai, ke mau fiefia ai, mo ke tala ai pē lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Tau kau muʻa mo koe ʻOtua he lolotonga ni, pehē ki he kahaʻu na, mo e polokalama ʻo e pō ko eni. Mau lotu mo kole he ngaahi tāpuaki ni ʻa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi pē he Laumālie ʻo Houʻeiki kae ʻumaʻā kitautolu kātoa he efiafi ni. ʻOku ou kole ke u tapu mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau ʻahoʻahoʻanga he pō ni. Fakatapu atu ki he fakalāngilangi ʻo e pō ni, ka ko e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, Nōpele Tuʻivakanō. Fakatapu atu ki he kau fakamaau, Pasemata V. Taunisia, kae ʻumaʻā Sisi ʻUno, pea mo Fred Fonua, kae ʻumaʻā e kau ʻaatita. Fakatapu atu ki he houʻeiki mo e kāinga ʻoku mou meʻa heni he efiafi ni, mei he tapa kehekehe ʻo Tonga, ke tau kau ʻi he fataki maʻimoa ko eni, ko hono tokangaekina e ngāue fakatakimamata ʻi Tonga ni, ke tautefito ki hotau ngaahi ʻulungaanga fakafonua ʻi he lea kae ʻumaʻā e hiva. Mau fiefia e Potungāue pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu heni e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga, neongo ʻoku ne tengetange he pō ni, ka ʻoku ʻomai pē ʻene talamonū, mo e fakamālō, pea mo talitali lelei kimoutolu he efiafi ni. Koeʻuhi ko e ngaahi polokalama mahuʻinga ko eni ki he ngāue fakatakimamata, pea pehē foki ki he fonua fakalūkufua. Ko e kaveinga ngāue foki ia ʻa e Potungāue Takimamata ʻi he uike Heilala, ʻi he taʻu kotoa, ʻa ia ko hono taʻu hono 36 ʻaki e taʻu ni, ko e kaveinga ke tokangaekina e ngāue fakatakimamata ʻi Tonga ni, pea ʻi he taimi tatau ke tau kātoangaʻi fakataha ai pē ʻa e ʻaho fakahifo ʻo e Tama Tuʻi. Ko ia ʻoku ʻi ai e talitali fiefia kimoutolu, Pea ko e taha eni e polokalama mahuʻinga ki he Potungāue, ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua, pea pehē foki heʻetau ngaahi hiva, mo ʻetau ngaahi tōʻonga moʻui fakafonua, tukufakaholo. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ka ʻoku ʻoatu eni e fakamālō kiate kinautolu, kae tautautefito kinautolu e kau sponsors ʻoku nau tokoni mai ke fakahoko e ngaahi polokalama ko eni, pea pehē ki hono foaki mo e ngaahi pale. ʻA ia ko e ngaahi pale ko eni ʻe foaki pē he efiafi ni. Pea ko kinautolu kotoa ʻoku nau poupou mai, ʻa e ngaahi kau hiva, pea ʻoku ou tui ʻe toki fakahoko atu he MC ʻa kimoutolu kotoa ʻoku mou kau mai ki he polokalama efiafi ni, mo kimoutolu mou meʻa mai he TV, pea mo e ngalu ʻea, ʻa e fakamālō loto houngaʻa fakafofonga ʻetau ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata, Honourable Saimisi Sika, pea pehē foki ki he Palesiteni ʻo e Kautaha Takimamata ʻa Tonga, Siosaia Moehau, pea mo e kōmiti ko ia ʻoku nau hanga fakalele Uike Heilala ʻi he uike ni. Ko e taha eni e polokalama mahuʻinga hangē ko eni ʻoku ou lave ki ai, pea ʻe toe hoko atu e polokalama ko eni ʻapongipongi, ʻa ia ko e konga ia e polokalama mo e feʻauhi ʻa e kau finemui, kau finemui ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi e fili misi ʻo e taʻu ni, finemui ʻe toko 10, pea pehē foki he polokalama ʻo e pō Falaite, ʻa ia ko e polokalama ko ia ko e ball mo fakahoko ai ʻa e ikuna ʻo e feʻauhi ko ia, pea hoko atu ai mo e float ʻi he pō Falaite. Kae kehe ʻoku ʻi ai foki mo e kakai mahuʻinga ʻoku ʻi heni he uike ni. ʻOku ʻi ai hano fakaafeʻi mai, ʻoku fakaafeʻi mai ʻa Telesia Afeaki. ʻA ia ko e tokotaha eni ko e MC ia ʻi he polokalama ko ia ʻi Hawaiʻi, ʻi he ʻUnivēsiti ko ia ʻo Hawaiʻi, ʻa ia ʻoku ʻi ai e polokalama ko e Polynesian Cultural Center. Pea ʻi heni ʻapongipongi mo e pō Falaite ke ne fakahoko atu e MC e polokalama ko ia. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e tangata Tonga ʻoku ʻiloa ʻi he Pacific, ʻi he ngaahi polokalama ko e Pasifiki ʻi Nuʻusila, ko John Pulu. ʻE ʻi heni mo ia he pō Falaite, ke kau mo ia he polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Pasifika, pea fakahoko e polokalama ko eni ʻo kau ia he TV Nuʻusila. Pea ʻi ʻapongipongi ai pē houʻeiki mo e kāinga, ʻe tau mai ai ʻa e misi. ʻA ia ko e misi eni naʻa ne ikunaʻi e feʻauhi misi ko ia ʻa e Pasifiki, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e South Pacific Miss Pageant. ʻOku ʻiloa he taimi ni ko e Miss Pacific. Ko e fefine eni mei Papua New Guinea, ko e kiʻi finemui mei Papua New Guinea, pea ʻoku ʻi heni ke poupou mai ʻi he kātoanga Uike Heilala. Ko ia ʻoku tau monūʻia ʻoku ʻi heni mo e kakai nau poupou mai mei he ngaahi fonua kehekehe Pasifiki, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kulupu mei Siapani, kae ʻumaʻā Papua New Guinea, ʻoku nau poupou mai ki he Uike Heilala ʻo e taʻu ni, pea ʻoku ou tui ʻe kamata eni hono feinga ke toe langalanga hake ʻetau toe vāofi ange ai mo e sosaieti. Pea ko e konga ia e polokalama ʻoku mau fakaʻamu ke tukuange ke ʻatā ʻo ʻoua ʻe totongi e ngaahi polokalama ko eni, kae lava ke tau feohi fakataha mo e kāinga e fonua ʻi hono langalanga hake e ngāue fakatakimamata ʻi Tonga ni, pea mo pātoloaki koeʻuhi ko e lelei fakalūkufua ki he fonua. Kae kehe, ʻikai ke u toe fakalōloa, talitali lelei koe ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā kimoutolu houʻeiki mo e kāinga e fonua ki he polokalama ʻo e pō ni. Tau kiʻi pasipasi kinautolu ʻoku nau kau mai ki he polokalama ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e fakamālō eni kia Sione Fīnau Moala, ko e tokoni CEO ia ʻa e Potungāue Takimamata mo Folau ʻEvaʻeva Tonga. Kole ke u hūfanga pē he fakatapu, kae tokoni atu pē fakataulama mautolu kia Havalin Sekona, hono fakataulama mautolu ʻi he tau kātoanga sivi hiva Tonga fakaʻofoʻofa ʻi he pō ni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa atu pē ko ʻetau ʻuluaki feʻauhi ena, ko e kalapu Faʻanga, kātaki pasipasi mai. Mei Haveloto, ʻa ia ko e feʻauhi ko ia ʻi he pō ni, ko e hiva, ko e Maʻimoa. Ko e Maʻimoa, pea mo e hiva hono ua, ko e Tuifio ʻo e Ngaahi Maʻimoa. ʻI heʻetau feʻauhi sivi hiva ʻi he pō ni, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e kau fakamaau ena, ko e kau pāteʻi kotoa, ko e toe hela fakamatala, Sisiʻuno Helu, Pasimata Vī Taunisila, pehē kia ʻAlifeleti Fonua, kau pē pea mo e ongo ʻatita, ko e ʻatita ʻe taha ko Siaosi Longitau, ko e tukutuku laumea mai, tā meʻa ʻiloa ko e te pupulu mei Sopu. Pehē foki kia Siaosi Fatukala, ʻoku ou tui ko ʻene pīkitai pē ki he Hala Tuʻi Tonga, pea mo e Hala Tauʻeliki mei Maʻufanga. Ko ia, kae teuteu lōloa, kae tuku e faingamālie ko eni. Pasiasi mai, Kalapu Hūfangaʻanga, Haveloto. Ko ʻenau maʻimoa, ko Lea ʻAufuiva. Ko e ʻuluaki hiva ia ʻi he pō ni, mo e kau hiva ko e Kalapu Hūfangaʻanga ia mei Haveloto, ko e maʻimoa ko Lea ʻAufuiva. Ko ia ʻoku tau fakamālō kotoa pē ki he Minisitā, ʻoku ou tui pē ko ia pē ʻoku tuʻumuʻa ʻi hono ngāueʻaki e ngaahi maʻimoa ʻi he ngaahi sivi hiva ko eni kuo tau toki situʻa mai mei ai, ngaahi taʻu kuo maliu atu ʻo aʻu pē ki he taʻu ni. ʻa e ngaahi maʻimoa, he ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha ngaahi faʻu ia ʻe toe laka hake he ngaahi maʻimoa. Pea ko e ngaahi hiva pē ia ʻoku tuha, pea mo ha ʻaho kātoanga hangē ko e Tonga Fakaʻofoʻofa ʻetau uike Heilala, Leaifuiva, ko e Kalapu Fakaʻanga ia te nau hoko atu leva ki heʻenau hiva Tuifio. Pea ko ʻene maau pē kau fakamaau ʻe Hūfaʻanga, pea mou hoko atu. He ʻoku ou fakatokangaʻi hifo e Tuifio ko eni, ko e ngaahi maʻimoa, ko e ʻū peo fusipala, ko e tokelau toi muifonua, pehē foki ki he ʻū peo manumataongo, pea mo e hala kuo papa. Ngali kuo maau e kau fakamaau Hūfaʻanga, maau pē moutolu, hoko atu. Thank e ngaahi kalapu Tonga fakaʻofoʻofa, ko e kalapu hūfanga ia mei Haveloto, ʻa ia ko e Leaʻefuiva, ko e Maʻimoa ia, Queen of Feina Tonga, ʻoku ne toutou fai mai kula, Queen Sālote, pea mo e Tuifio e ngaahi Maʻimoa. Pea ʻoku ou tui, kuo sai e tengetange ko ē ʻo e minisitā he fanongo mai ki he mālie ʻo e moʻu hiva ʻa e hūfanga. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu leva ki he kau hiva ko ia mei Vainī, ko e Fakamālō atu foki ko e ongo kau hiva ko eni, hiva ʻuluaki mo e hiva ko eni ʻa Kouva. ʻOku ʻikai ke ala taʻu ʻenau poupou ai ki he Maʻimoa Pātoloaki ʻo e taʻu mamata ʻi he motu ʻAfa, ko e ʻoatu e fakamālō ki he pule hiva, pehē foki ki he kau hiva, ʻo mou poupou mai ki heʻetau feʻauhi sivi hiva Tonga fakaʻofoʻofa ʻo e taʻu ni. Ko e Maʻimoa ko ē ʻe hivaʻi atu ʻe he kalapu hūfanga mei Vainī, ko e Lave Maʻimoa. Kalapu ko e siva ʻi he kalapu hūfanga mei Vainī. Pea ko e fasi ko ia ʻa e Maʻimoa ʻoku nau fili ke nau hiva mai he pō ni ko e Lave Maʻimoa. ʻOku ou tui ko ē ke toe puli pe unga ʻa e hiva ko eni ki ha taha, ko e taha ko eni ngaahi Maʻimoa Queen Sālote, ko ʻene hāʻele ai ʻa e motu ko ia Pasifiki, ʻa e hono vikia mai ʻe Sāsā ʻe kau Haʻamoa, fola he newspaper, Talahau ai, ko e fakatofe ʻa Tahiti, pehē foki ki Fisi, ka ʻikai ke toe fakatataua ʻa e lea ʻa e toa ʻo e hala vula, Saipesi Tonga Sivile Pasifiki. Ko e hiva ʻuluaki ia, ko e kalapu hūfanga Lave Maʻimoa. Lava mei ai, hoko atu ai ki he kau hiva Tuifio ʻa e Maʻimoa. Langa 2016. Ki he kau high level elite, ʻoku kau ai ʻa e Puleʻanga Tonga, Fiji Airways, Rio Tonga, mo e Palu Aviation Limited, Tonga Communication Corporation, Digicel Tonga, pea mo e Tourism Tonga. ʻI he kalasi ko ia Platinum, ʻa ia ko e paʻanga ʻe 5,000 ki ʻolunga. Ko e Pake MPF, Bank of South Pacific, Home Gas and Tonga Gas, pea mo e Low Minded Lodge. ʻI he kalasi ko ia ʻo e koula, paʻanga ʻe 3,000 ki ʻolunga. Chinese Embassy of the People's Republic of China, Buy Tonga Made, Five Star Finances, Tonga Power Limited, Broadcom 87.5 FM, Tonga Post and Fast Print, and Leiola Duty Free. ʻIo, ko ena ko Pāua Taikau Fakamaau, Pāua ʻe Motolu Falume. Hoko atu. Mālō ʻaupito, ko e Maʻimoa ia lave mālie mai. Kalapu Huafalo pē mei Vaini, te nau hoko atu leva ki heʻenau hiva medley pe ko e tuifio ʻo e ngaahi Maʻimoa. Kātaki ʻo teuteu mai e Toʻa Seti, toʻutupu ko e Toʻa Seti mei he Malaʻe Vakapuna Fuaʻamotu, moutolu ia ʻoku hoko ʻi he lava ko eni hiva ʻa e Kalapu Huafalo pē. Mālō ʻaupito, ko e kalapu Falo pē ia mei Vainī pea mo e tuifio ko ia ʻo e ngaahi maʻimoa. ʻA ia ko e ngaahi maʻimoa ko ia ne tuifio ʻi he hiva ko ena ʻa Falo pē, Matangi Katonga pea Tokelau, pehē foki ki he Katinia, Siete Latanoa he Hifo mo e Hake, Hala Kuo Papa, ko e Matangi Singa pea mo e Fetuʻu Fuka. Toe pasipasi mai, kae hū Falo pē ia mei Vainī. Teuteu mai ko e toʻutupu ʻo e Toa ʻAseti ia mei he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Tau hoko atu ai pē ki he kau sponsor ʻi he kalasi silver, pe ko e siliva. Paʻanga ʻe 1000 ki ʻolunga. ʻA ia ʻoku kau ai e National Pacific Insurance, National Reserve Bank of Tonga, Waste Authority Limited, Tonga Airport Limited, Talieva Inn, Ricoh Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Sunshine Rentals, Likuʻalofa Resort, Comfort Zone Furniture, Little Italy, Davina House, pea mo e Savoy Dry Cleaning and JR Hire. ʻOku ʻoatu ai pē mo e fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni koeʻuhi ko e ngaahi poupou mo e tokoni ki he uike kātoanga Heilala ʻo e taʻu ni. Friends Cafe, Cocker Enterprises, Blue Banana, Ports Authority Tonga, Mara's Fashion and Hair Attraction, Oholei Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, ʻOlini Lodge, Downtown Backpackers, Siangano Travel, Yummy Treats, Bo's Fashion, Lady Maria, Apraxis New Zealand, Scenic Hotel, Every Season Security Services, Suliana's Polynesian Dance Academy, Tonga National Rugby League, pea mo e Rising Sun Travel. Mālō ʻaupito Havalini, ko ia ʻi he funga siteisi he taimi ni, ko e toʻutupu ia ʻo e Toa ʻAseti mei he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Ko ia Toa ʻAseti, ko e kau fakamaau ena kuo ʻosi maau. Hoko atu moutolu. ʻAupito, mālō ʻaupito ko e Maʻimoa ia mei he Toa Seti, toʻutupu ko ia Toa Seti mei Fuaʻamotu, ko e Matangi Katonga pea Tokelau. ʻI he taimi ni te nau hoko atu leva ke nau hiva Tuifio. ʻA ia ko ʻenau hiva Tuifio, Tuifio ai e ngaahi Maʻimoa ko e ʻū pē ʻo Fusipala, pehē foki ki he Maʻimoa ko ia ʻa e ʻū pē ʻo Manumataongo, pehē foki ki he Tokelau tō ʻi Muifonua, pea mo e ʻū pē ʻo Tāufaʻāhau. Maau e kau fakamaau, Toa Seti. Uesia hono fisiʻi pea, pea ʻi he fakaʻānaua kae tekisi hono louʻaka. Fakalata ai tau hono ua, ko e vahe hifo ʻi Nukumaʻa, ʻe ʻilonga e kakala pea loa, pe kalaha ʻi he ʻao mo e namu, ko Poʻanga, siʻi fā ʻo ne lua, ne lua, maʻulu ʻi tangitangi ʻaʻa. Tonga ʻamu ʻa Fakitau, Fakitau ʻakatau, ʻi malaʻe vakapuna. Ke ke vavaki e fau ʻo Sulunga, fau ʻo Sulunga ka tahito, ʻalu ki fakaʻaunga. Tapa ka kiʻi he ʻosi pea, he ʻosi pea, ʻai hono. Fitisia e kafa. Ake ai he one, one loa, one, one loa ki ʻaho, nounou pea mo e fā. Uisa ko te hela kata nofo e mālōlō siʻi ongo ē. Vai holulu, vai holu pē, ʻo e fala ē, ʻe kui pele hake. Toki langa ʻi he hufangalu pē, ʻo vainga ʻi he kali ʻoku hē. Ala iku atu ai ki ʻUtupā, makaia ʻa e motu ʻa Tuvalu. Mālō, mālō, ko e toʻutupu ia ʻo e Tonga Seti mei he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, fakamālō atu ki he pule hiva pea mo e kau hiva mou kau mai ki heʻetau polokalama Tonga Fakaʻofoʻofa ʻo e uike Heilala. Ko ia te tau kātaki ʻo teuteu mai ʻa e kalapu Uasilaʻa mei Niutōua, ʻa ia ko moutolu ko ia ʻe hoko atu ʻi he tuʻa ko eni ʻo e toʻutupu e Tonga Seti. Fakamālōʻia makehe pē ʻa e kautaha Digicel, koeʻuhi ko ʻenau foaki ʻa e pale makehe ki he ongo kalapu te na ikunaʻi ʻa e feʻauhi sivi hiva ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻi he ongo kalasi hiva, ʻa e hiva medley mo e hiva maʻimoa. ʻOatu foki e fakamanatu ki he matanga koeʻuhi ko e feʻauhi Miss Popularity ʻa e kautaha TCC, ko e feʻauhi text eni. Pea ko e anga ʻo e fili ki he Miss TCC Popularity, ko hoʻo taila ʻa e *2016#. Pea ke fili leva pea mei he lisi ʻo e hingoa e kau finemui ʻoku kau ʻi he feʻauhi Miss Heilala. ʻOku sēniti pē 10 ʻa e kiʻi feʻauhi ko eni, ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e fakaafe ki he Tonga kotoa ke mou kau mai. Ko ia ʻi he funga siteisi he taimi ni, ko e kalapu Uasilaʻa, ʻa ia ko ʻenau maʻimoa, ko e Moto ʻo e Vunga. Kae tulou pē, kae fakahoko atu ha puipuituʻa ʻo e maʻimoa ko eni. Ko e Moto ʻo e Vunga, ko e maʻimoa ia ʻa Kuini Sālote ʻi he hili ko ia ʻa e maʻimoa ako ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā pea mo e tama Tuʻi Pelē Hake, ʻa ia kuo na tō fā ʻi moʻunga. Pea naʻe ʻave ʻa e taʻanga ko eni kia Niuingatoni Liu, ko e punake mei he Vahe Hahake. Naʻe hivaʻi ʻa e taʻanga ko eni ʻe Niuingatoni Liu, Fakataha ia pea mo hono tehina ko Sālesi Liu. Pea mo e kau hiva ko ia ʻa e Haʻamonga Maui mei Niutōua. Pea ko e taʻanga ko eni ne hivaʻi leʻo ʻataʻatā pē ia, ka ʻoku toki fakameʻalea pē ia ʻe he kalapu Uasila ʻA. Ne fai hono faikeʻeke pe ko e faʻu ʻa hai ʻa e taʻanga ko eni, pea toki mahino ʻi he taʻu 2000 ko e taha eni ʻa e Maʻimoa ʻa e Kuini Sālote. ʻA ia ko e fakamatala ia naʻe maʻu meia Tonga Pasilio, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko ē ko Tonga Tuihele. Naʻe kau he tā meʻa ko ia ʻa e Fuiva ʻo Fakatapu. Ko ia kuo maau atu kau fakamaau. Mālō ʻaupito ko e kalapu Uasalaʻā mei Niutōua. Pea mo e Maʻimoa ko e Moto e Vunga, ka nau hoko atu ke nau hiva Tuifio ʻa e medley. ʻOatu e fakamālō ki he tulafale, ko e tulafale ki motuʻa ko Siale. ʻOku nofo Niutōua ka ko e haʻu mei he tupuʻanga ko e Poila mei ʻUtui. Takai fala ki he kau ʻAsiaine mei Holonga Vavaʻu. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he Kalapu ʻAsalaʻā, te tau hoko atu leva ki he kalapu toʻutupu Fono ki Tangata mei ʻUtulau. Ko e kalapu Fono ki Tangata eni, toʻutupu e Fono ki Tangata mei ʻUtulau. Ko ʻenau maʻimoa, ko e ʻū pē ʻo Taufaʻāhau, tonu pē fili ʻa e toʻutupu Fono ki Tangata, ko e faikuikui ko e maʻimoa ko eni, tau hala liku atu ki ʻUtulau, vakai e motuʻa ko Valu. Kei tauangaʻa pē ʻa toʻutupu Fono ki Tangata, mole atu e tangata ʻo e kalapu Fono ki Tangata, ʻa Valu Siosiua Holiteifonua. Ko ia moutolu ko ena ʻi mui e kau sea, ko e ʻatā pē sea kulokula ke mou ʻunu mai ke mou mataʻofi ʻa e hiva ko ia ʻa e ngaahi kalapu. ʻAtā pē ʻa e ngaahi sea kulokula, moutolu ko ena ʻi he ngaahi sea ko ena ʻi mui ange. ʻAtā pē ke mou ʻunu mai ngaahi sea kulokula. Ka ko hoʻomou maau pē Fono ki Tangata, hoko atu, kau fakamaau eni, ʻosi maau atu. Ko e Maʻimoa ia mei he toʻutupu Fonokilangi ia mei ʻUtulau, ko e ʻū pē ʻo Tāufaʻāhau. Te tau hoko atu leva ki heʻenau medley, pe ko e hiva Tuifio, ko e ngaahi Maʻimoa kotoa pē eni ʻa Kuini Sālote. ʻA ia ʻe kamata ʻaki pē ʻa e ʻū pē ʻa Lavinia Veiongo kia Manu Mataongo. Pehē foki e taʻanga ki he hāʻele ko ē ʻa Kuini ʻElisapesi ko ia ki Tonga ni, ko e Neptuno, hiva Fāvaea, Fangailifuka. Pehē foki Siʻete Latanoa he Hifo mo e Hake. Vikia e ngaahi fakaʻofoʻofa mo e mātanga ko ia ʻo e Lolo Halaevalu. Pehē foki ki he ʻū pē ko ia Tuʻi Lokomana kia Fusipala, Hala Kuo Papa, ZCO, pea mo e ʻIkaleoma ʻo Pau, pehē foki ki he Maʻimoa, ʻa ia ko e ʻū pē ʻo ʻUluvalu, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e Neptuno ai pē. Mālō, mālō, mālō atu ki he pule hiva mo e kau hiva kotoa ʻa e kalapu Toʻutupu Fono ki Langi mei ʻUtulau. Hoʻomou poupou mai mo e hiva mālie ko ena. Ko e hangē ko e lau, ko e maʻimoa kapau te mou hivehiva atu, he mou tolu ia aʻu ki ʻauhu. He ʻikai pē ke tau fiu tautolu he fanongo ʻi he mālie ko ia ʻo e ngaahi maʻimoa. Ko ia fakamālō atu, te tau hoko atu leva ʻa e kalapu Maile Ua Halahifo mei Fatai. Ko e maʻimoa ko ia ʻe hivaʻi atu ko eni ʻe Maile Ua, ko e Mata Meʻa Foʻoua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke sola ki Selusalema ha taha ia ki he maʻimoa ko eni, he ko e maʻimoa ko eni ne fakaʻilongaʻi ai ʻe he Kuini ʻo Fefeina Tonga ʻo ne tōtōfā ʻi Malaʻekula, Kuini Sālote, ʻa e foʻi piliote ʻi he langi ʻoku nunu ai ʻa e ngaahi palanite, hiva kalauni ko ia Kuini ʻElisapesi Ua. Ko ia ko e kalapu ko eni ʻa e Maile Ua Halahifo mei Fatai, ko e palesiteni ko Lasipeli Matalave, sea ko Sionemanu Tamoʻua, ko e sekelitali ko Samisoni Taufa, pehē foki e tauhi paʻanga Nafitalai Lātū, pea mo e angi ko Kanisi Taufa. Pea ʻoku kau mai foki he hiva ko eni ki motuʻa ia mei Brisbane, Australia, ko Siaosi Sanitosi, ko ena ʻoku teunga fakapālangi pē. Maʻimoa ko ia kuo fili ko eni ʻe he kau hiva ʻa e kalapu Maile Ua mei Halahifo mei Fatai, ʻa ia kuo ʻosi fakamatala atu ko e Mata Meʻa Foʻoua. Mali. ʻIo. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e Maʻimoa ia, ko e Mata Meʻafoʻoua. Hiva ʻuluaki ia mei he kalapu Maile Ua. Hala Hihifo ia mei Fatai, ka nau hoko atu ki heʻenau medley. Kae vakai hifo ki he medley, ko e tuifio ia ʻo e ngaahi maʻimoa. ʻa ia ʻoku kau ʻi heni ʻa e ʻōketi, pehē foki ki he Maʻimoa ko ia ko e Matangi Katonga pea Tokelau, kau ki ai ʻa e Leiola, pehē foki ki he Katinia. Kau mai ki he ngaahi Tuifio ko eni pea mo e Maʻimoa ko ia ko e Talisola, pehē foki ki he Fisiʻi Lilio, pea mo e Maʻimoa ko e Manako he Kukuvalu. Ko ia ko e maʻu atu e kau fakamaau, Sasanitosi pea mo e Club Maileua. tangata fēfē, ki Mataʻatiu mo Siale, pea mo e Kapeti Maile. Ko hoto kahoa fakatete, ʻo tapu ke fakatapu e vete. ʻOku fakamālō atu ki he kalapu Maile Ua Halahifo ia mei Fatai, mou kau mai ki heʻetau sivi hiva Tonga fakaʻofoʻofa ʻo e uike Heilala mo ʻenau Tuifio. Mālō. Mālō George Santosi. Ko George ena ʻoku teunga faka-Santosi pē. Ko ia lava atu e kau hiva ko ena ʻa e kalapu Maile Ua, te tau hoko atu leva ki he kalapu Holanga, mo e kalapu Ngāia mei loto Kolomotuʻa. Kau e kalapu Holanga mo e kalapu Ngā ʻi he kau hiva, ʻoku ʻikai pē ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakasītuʻaʻi ʻa ʻetau feʻauhi sivi hiva ko eni ʻo e uike Heilala. Taʻu kotoa, pea ko eni nau toe kau mai ʻi he taʻu ni. Fakamanatu atu pē eni, ko e kole atu kia koe, kapau ʻoku ʻi ai haʻo kī meʻalele ʻoku ke fiu kumi, ko e tēpile ko eni ʻoku fai atu meʻa fakahohaʻa, ʻoku ʻi ai e fuinga kī ai. Ko ia ko e kalapu Holanga mo e kalapu Ngā, ko ʻenau taki mai he tamasiʻi ko Tēvita ʻAhomeʻe. ʻIo, ko e hingoa ko ē ʻoku ʻasi he kī ko e Lua. Lua. Ko e Maʻimoa ko ē ʻoku filiʻi ʻe he kalapu Holanga pea mo e kalapu Ngā ko ia Kolomotuʻa ke nau hivaʻi he sivi hiva ko ia e taʻu ni, ko e taha pē ngaahi Maʻimoa, Kuini ʻOveina Tonga, ʻoku ne tō fā ko ē Malaʻekula, Kuini Sālote, ko e ʻOtu Motu, hiva ko eni ʻoku pau mou faʻa fanongo he Letiō Tonga, pea mo e 87.5, ʻoku faʻa hivaʻi atu he kau hiva ko e Lomipeau mei Lapaha. Ka ko eni, ko e hiva leʻo ʻataʻatā ia, ka ko e mālie ʻaupito ʻetau fanongo he hono ngāueʻaki ko ia ʻo e meʻalea. Teuteu mai ʻa e kau hiva ko ia Pakia Ola mei Nakolo, ko e lava pē hiva ko eni, kalapu Holanga mo e Hunga te mou hoko atu. Ko ia Pule Tāmea, Peni Fisipuna, Uehe Peni Fetokai, ko mou maau pē ko e kau fakamaau eni kuo ʻosi maau atu. Mālō, ko e hiva ʻuluaki ia, Maimoa ʻo Tuʻumotu, ko e kalapu Hunga pea mo e kalapu Olangaʻi ia mei Kolomotuʻa. Te nau hoko atu leva ki he hiva Tuifio, ʻa e medley, ʻa ia kuo nau fili ai e Maimoa ʻe tolu. Ko e Tuʻukaeʻaeʻa Hosei, Lea ʻAifuiva pea mo e Tavake, pea ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi foʻi tolu ko eni, ʻa e tau ki he hiva Tuifio ko eni. Mālō, fakamālō atu ki he kalapu Puolanga mo e kalapu Ngāʻea mei Kolomotuʻa pea hangē ko ia ne mou meʻa ki ai, ʻa e tau. ʻA ia fakataha pē foʻi hiva ʻe tolu he tau. ʻA ʻene hangē ha hiva taufetuli. Ko e ua te fakamālō. ʻI he taimi ni, teuteu mai ʻa e kau hiva ko ia, Pakiaola mei Nakolo. ʻOku ou fakamālō eni ki he kau hiva ko eni, hangē kiate au ko e toki kau mai eni ʻa e kau hiva ko eni ki ha faʻahinga sivi hiva pehē ni. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō mo e loto hounga ki he kāinga ko ia Luani mei Nakolo. Mālō ʻa e poupou mai ki heʻetau Tonga fakaʻofoʻofa mo ʻetau uike heilala. Ko ia ko e Pakiaola eni, ʻoku nau ʻi he funga siteisi, ko e Maʻimoa ko ē ʻoku nau filiʻi ke nau hivaʻi atu ʻi he pō ni, ko e Tavake. Ko ia kātaki e kau hiva ko eni mei Haʻateiho, mei he fuʻu telie ko Feʻiloakiʻanga, ke mou teuteu mai ko e lava pē ʻa e hiva ko eni Pakiaola, hoko atu moutolu pea fakaʻosi leva ʻe he kau ʻāngelo. ʻOatu ai pē fakamanatu ki he ngaahi polokalama ʻoku hanganaki mai ʻapongipongi. ʻI he efiafi ʻapongipongi ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi sivi Misi Heilala ʻi he holo fakamanatu ko eni ʻo Kuini Sālote ʻi he 7 efiafi. ʻI he efiafi Falaite, ko e ʻaho 8 ʻo Siulai, ʻoku fakahoko ai ʻa e polo ʻa e Misi Heilala ʻi he holo fakamanatu, pea ʻoku tuʻuaki atu ʻa e tikite ko e paʻanga ʻe 30 ki he tokotaha. ʻOku ʻi heni e kau ngāue ke fakatau atu e ngaahi tikite ko ia, ʻe malava foki ke ʻai mo ha tēpile, ʻa ia ʻoku lava ke ʻi ai ha toko 10 ʻi he tēpile ko ia, pea ʻoku 300 ki he tēpile. ʻI he ʻaho Tokonaki, ʻi he 10 pongipongi, ʻe fakahoko ai ʻa e float ʻa e Miss Heilala. ʻO kamata pea mei he malaʻe Teufaiva ʻo fononga atu ki he uafu ko Vuna. Fakamālōʻia ai pē ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau sponsor mai ki he kātoanga Uike Heilala ʻo e 2016. ʻI he Heilala Elite, ʻa ia ko e Sponsor paʻanga ʻe 10,000 ʻo fai hake ki ʻolunga, ko e Puleʻanga Tonga, Fiji Airways, Real Tonga and Palu Aviation Limited, Tonga Communication Corporation, Digicel Tonga, pea mo e Tourism Tonga. ʻI he kalasi Platinum, ko e paʻanga ʻe 5,000 ki ʻolunga, ko e Pangikē MBF, Bank of South Pacific, Home Gas and Tonga Gas, pea mo e Lomaile Lodge. ʻI he kalasi Koula, paʻanga ʻe 3,000 ki ʻolunga, Chinese Embassy of the People's Republic of China, Buy Tonga Made, Five Star Finances, Tonga Power Limited, Broadcom 87.5 FM, Tonga Post and Fast Print, pea mo e Leiola Duty Free. ʻI he kalasi Siliva, paʻanga ʻe 1,000 ki ʻolunga, ʻoku ʻi ai ʻa e National Pacific Insurance, National Reserve Bank of Tonga, Waste Authority Limited, Tonga Airport Limited, Taliʻeva Inn, Ricoh Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Sunshine Rentals, Likuʻalofa Resort, Comfort Zone Furniture, Little Italy, Davina House, pea mo e Savoy Dry Cleaning and JR Hire. Pehē foki e fakamālō ki he toenga e ngaahi kautaha ko eni ko ʻenau tokoni mai ki he Friends Cafe, Cocker Enterprises, Blue Banana, Ports Authority Tonga, Mara's Fashion and Hair Attraction, Ohole Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, ʻOlini Lodge, Downtown Backpackers, Siangana Travel, Yummy Treats, Bo's Fashion, Lady Maria, Praxis New Zealand, Scenic Hotel, Every Season Security Services, Suliana's Polynesian Dance Academy, Tonga National Rugby League, pea mo e Rising Sun Travel. Mālō, ko e hiva ʻuluaki ʻa e Maʻimoa, mei he Paaki Ola ia mei Nakolo. Te tau hoko atu leva ki heʻenau hiva tuifio ʻa e medley. ʻA ia ko e ngaahi Maʻimoa ko ē ʻoku nau filiʻi mai ʻi he hiva medley ko eni, ko e hiva ʻo Tāufaʻāhau. Pehē foki ki he Maʻimoa, ʻio ko e hiva ʻa e kakalu kae nonga e loto. Pehē foki ki he ʻū pē ʻo Manumataongo, ko e ʻOfa mei Muli ʻa Fusipala, pea mo e Hala kuo Papa. Mālō, fakamālō atu ki he kalapu Paʻake Ola mei Nakolo. Pea mo ʻenau hiva ʻa e Maʻimoa medley, Tuifio ia. Te tau hoko atu leva ki he kalapu telie, fuʻu telie ko Feʻiloakiʻanga ia mei Haʻateiho, ʻa e kalapu fuʻu telie ko Feʻiloakiʻanga ia mei Haʻateiho. Pea kātaki ʻa e kau hiva ko e kau ʻāngelo, mou teuteu mai, ko moutolu te mou fakaʻosi ʻetau sivi hiva ko ia ʻo e pō ni. ʻOatu ai pē fakamālō ki he kautaha Digicel, koeʻuhi ko ʻenau foaki ʻa e pale ko ia ki he efiafi ni. ʻA ia ko e pale ʻe ua, ki he ongo kalapu te na ikunaʻi ʻa e feʻauhi hiva Maʻimoa pea mo e hiva medley. Ko e kalapu fuʻu telie ko Feʻiloakiʻanga mei Haʻateiho, ko e Maʻimoa ʻoku nau fili ke nau hiva ki he sivi hiva ko ia e pō ni, ko e Nepituno. Hiva eni hono haʻele ʻa e Kuini ʻElisapesi ʻa e ʻOtu Motu ʻAofa, taʻu 1953, lava pē ko ia he fakalauni ʻi Lonitoni, ʻa ia ne fakaʻilongaʻi ai foʻi piliote Kuini ʻofeina Tonga, ko Kuini Sālote, ʻo ne tōtōfā ʻi Malaʻekula, pea ne hāʻele mai ai pē ʻa Kuini ʻElisapesi Ua, ko ʻene hāʻele ʻa e ngaahi tukui motu ko ē Pasifiki, pea mo e ngaahi kolonia ko ia Pilitānia, fakamanatu ʻaki e hiva kalauni, pea ne aʻu mai ki Tonga ni, pea ko e Maʻimoa eni ʻa Kuini Sālote, ko e Nepituno. Nepituno fai ʻalele, naku ou fanongo he tala maheʻa, ka ne koloa siʻa e kue, ʻa e au ko, ʻo fakaleleka, ko e siu fakahoko noa, ʻa e taulu, ʻa Tavakeoma, ʻo fekumi ki he ʻapi moana, ʻa e matakali Polinisia, mafola he Pasifiki Saute, he hana ʻotu motu ne lau ia fe, ka ne fakatuʻu pea ʻane fe, he kalauni sōpale ni mea fe, he vahe matangi fakatete, he pea mo e ʻea he vāpohe, he ko e afe, he mā fakamelite, he lakanga ʻo e manu taʻane, he ko e kai fefe, ko e hanga ʻi langi tauanga ē, he ʻofa ke tolonga ʻo tuputupu, ʻa e hau ʻoku malu ʻi fonua. Ke hina mosi, ʻi lau ke hake, ʻi he fanga ʻo e tufelemite. Ka mako tangi, ka mo e pae, he ʻoku kei tuʻu mo e lau pē. Kuo lahi ʻa e folau mole, he tau te fua ʻa niu motu ē. ʻO fakamoʻoni he ʻao ko ē, he ʻa e tepi fakamali fefine. ʻAupito ko e Maʻimoa ia. Nepituno ia pea mo e kalapu. Hūtelie ia ko e feʻiloakiʻanga ia mei Haʻateiho. ʻA ia ko e Nepituno foki, ko e Maʻimoa ia Kuini Sālote, hangē pē haʻane fakalaulaunoa ki he tuʻi ko ia ʻo e ʻōseni he talatupuʻa ʻa e kau Siu ko Nepituno. Ke ʻomai ha langi ʻoku lelei mo ha tahi ʻoku hangē ha lingilolo ki he tahi hou, ke hāʻelea ʻe he kuini ko ia ʻo Pilitānia, Kuini ʻElisapesi Ua, pea naʻe aʻu pē ʻo pehē, naʻe tūʻuta ʻi Tonga ni ʻi he langi naʻe lelei, pea mo e tahi naʻe hangē ha kāpeti fulufulu. Ko e Tuifio, hiva Tuifio eni mei he kalapu Hūtelie ko e feʻiloakiʻanga mei Haʻateiho, ʻa ia ʻoku nau filifili mai ai e ngaahi metelī ko eni ke Tuifio, ngaahi Maʻimoa ko eni ke Tuifio. Ko e Loka Siliva, ko e Haʻanai Hatatau, Manu ʻo Palataisi, Lea e Fuiva, mo e Hala Kuo Papa. Fakatauange atu ki he kalapu Futelie, ko e felōtaʻanga ia mei Haʻateiho pea mo ʻenau hiva ʻa e Tuifio ʻo e ngaahi Maʻimoa ia. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he pule, pehē foki ki he kau hiva hono kotoa. Poupou mai ki heʻetau Uike Heilala, Tonga Fakaʻofoʻofa. Ka kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosi ko ia ʻetau sivi hiva ko ia ʻi he pō ni. ʻA ia ko e kau ʻāngelo mei Huʻatolitoli. Tau fakamālō ki he kau ʻāngelo ʻenau tuku ʻa e hiva mei langi e kau ʻāngelo mo hono masani. Ka nau hifo mai ke tau kau fakataha mo poupou ki he Maʻimoa. Pea tokangaʻi e foki ke lau ke tonu. Kātaki mou toe pasipasi mai kau ʻāngelo mei Huʻatolitoli. Ko e Maʻimoa ko ē kuo nau filiʻi ke nau hivaʻi atu ai he pō ni, ko e Talisola. Taha eni e ngaahi hiva ʻoku faʻa hivaʻi atu he fuʻu hiva fakatapu. Ka ko e pō ni hivaʻi atu ia ʻe he kau ʻāngelo. Ui atu ai pē he pō ni ʻetau ola ko ē ʻetau sivi hiva. Ko ia kau ʻāngelo mou fakanonofo pē, ka ko eni ko e kau fakamaau kuo ʻosi maau atu, ko e maau pē, hoko atu moutolu ko ʻenau Maʻimoa ki he pō ni ko e Talisola. Mālō, ko e Maʻimoa ia mei he hiva ko e kau ʻāngelo mei Huʻatolitoli, ko e Tali Sola. Ka naʻa ku hoko atu ki he ngaahi maʻimoa ʻi hono tuifio ʻa e medley. Pea ko e ngaahi maʻimoa ko ē ʻoku nau filifiliʻi ko ia ke tuifio ko ia ʻi he pō ni, ko e ʻū pē ʻo Lavinia Veiongo kia Manumataongo, pehē foki Loka Siliva. Ko e Mata Meʻafoʻoua, Lave Mālie Mai, ko e ʻū pē ko ia Pilolevu, Leiola Star, pehē foki ki he ʻū pē ʻUluvalu, ko e ʻOtu Motu, pea mo e ʻū pē ʻo Taufaʻāhau. fiefia, ʻosi ʻete koula, ka ke siʻa ʻofa, ʻoku kei talamuka. Mai lupe fetuʻu ʻi he langi na, ʻuʻulu ʻi he vao Losehina. ʻUlungaʻi siʻete fakakaukau, ʻo ka efiafi ʻo ngangatu. Ka ʻahine pē ʻi ʻEva ʻo fanongo, fuifui hoku lea ʻi Veiongo. ʻUlungaʻi siʻete fakakaukau, ʻo ka efiafi ʻo ngangatu. Malu efiafi, malu efiafi pea tafitoka. Ka kalani leva, pea hoko e fakaholofononga. Kaveinga ʻo e sia ko ka foa ʻo fatu ki loto Nukuʻalofa. Tangataʻi hela, ngakau ʻa Tonga te pofisi ʻi he kakala ʻiloa. Pea ʻai kuloa, ka ki tau pea mo fafau, ka le pea mo mainoa, ka le pea mo vetoa, ka le pea mo aka, ka le pea mo maka, ka le pea mo leaka, ka le pea mo fakasala, ka le pea mo leaka, ka le pea mo faka. Toki langa ʻi he hūfanga lupe, ʻo vaʻinga ʻi he kali ʻo Pule. Kalaliku atu ai ki ʻUtula, vakaia ʻa e motuʻa ko Valu. Mālō ʻaupito ko e fakaʻosi e kau hiva ko ia e pō ni, ko e kau ʻāngelo mei Huʻatolitoli, pea mo ʻenau medley ko e tuifio ko ia ʻo e ngaahi maʻimoa. Ko ia ʻi he taimi ni, tuku pē ha taimi ki hono fakamaau fakaʻosi ʻe he kau fakamaau ʻenau poini, pea pehē foki ki hono ʻā fakatuku ʻe he ongo ʻatita. Pea ui atu ai pē pea mo e ola, hoko pē atu pē ʻetau polokalama ko ia, kuo teʻu ko ia ki he pō ni, pea ko e lava lelei ia ʻo e pō ni. Ko ia, kole pē ki he DJ, tātā mai pē ʻetau ngaahi fasi, talitali ko ia ki he ola. Lolotonga ʻetau tali ko eni ki he fakamāʻopoʻopo ʻo e feʻauhi hiva kakala efiafi ni, ʻe ʻoange faingamālie ko eni kia Faifekau Stafford ʻAho ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō, pea ko e mēmipa ia ʻi he Tonga Tourism Kole ke u fakatulou atu. Tapu atu ki he tangataʻeiki Palēmia mālōlō. ʻA ko e Sea ia ʻo e Fale Alea. Pea kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻAtu foki ki he kau fakamaau ʻo e pō ni, kae ʻumaʻā ʻene potungāue. Pea ʻe fakatapu foki ki he sola mo e vūlangi kotoa pē kuo mou meʻa mai he pō ni ke tau Fakataha he pō ni, fakafiefiaʻi ʻo e kātoanga hiva ʻo e pō ni. ʻOatu foki ʻa e fakamālō lahi ki he kau hiva kotoa pē kuo mou lava ʻo meʻa mai he pō ni ke fakakakato ʻa e fatongia kuo tuʻutuʻuni kitautolu ki ai ʻi he kōmiti ʻo e Uike Heilala. Pea ʻoku fakafiefia, pea ʻoku fakamāfana ke u fakafofonga atu ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Takimamata ʻa Tonga, kae pehē ki he tangataʻeiki minisitā, ʻi he fai atu ha kiʻi fakamālō. Pea ʻoku ou laveʻi, tukunga mālie ʻo e pō ia. ʻIkai ke toe meʻa pē ʻoku fakaongoongo ki ai e pō ni, fakataha ni, ko e ola e ngāue e pō ni. Ka neongo ia, te u ʻoatu pē ha kiʻi taimi nounou pē, fakalavalava atu ʻaki e ngāue kau ʻaatita he pō ni. ʻI he ngaahi uike kuo maliu atu, naʻa tau fanongo ʻi he ngaahi faʻu mālie, pea ʻoku kei lelea ai hotau loto ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he fakamanatu ʻo e taʻu 150 ʻa e Kolisi ko Tupou ʻa e ako motuʻa ʻa e fonua ni. Pea ʻoku fakalele loto ʻi heʻetau fanongo ki he ngaahi faʻu mālie mo e afo fakaʻofoʻofa mo e poupou tokolahi naʻe fai ki ai. ʻI he pō ni, ʻoku toe fakalele loto e pō ni, he ʻoku tau fanongo ki he ngaahi faʻu ʻa kinautolu kuo unga fonua, pea mamaʻo atu, pea nau puli atu mei he māmani. Fakalele loto ʻa e pō ni ki he motuʻa ni, he ʻoku fakaʻeiʻeiki e pō ni, ʻo fakatatau pē ki hono kātoangaʻi ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ko e Heilala ia, ko e hingoa ia ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ngali, pea taau ʻa e pō ni ke ongo pehē. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito atu kiate kimoutolu kau hiva. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻe ua ʻoku tokanga ki ai ʻa e motuʻa ni. ʻUhí ko e fai tuʻutuʻuni ko eni ʻa e Potungāue, ʻuhí ko e ngaahi maʻimoa ʻo e pō ni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea ʻoku pehē, ko e tuʻutuʻuni totonu mo moʻoni, kapau he ʻikai fai, taʻeʻaonga e tuʻutuʻuni ko ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni hala kae fai, meʻa fakafiefia pea fakamāfana. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamāfana lahi ʻo e pō ni, kimoutolu kau hiva, mou fua e fatongia he ʻaho ni. Ko e tuʻutuʻuni, ko e maʻimoa ʻa e ngaahi nautolu kuo nau unga fonua mei he fale ʻo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo aʻu ki he kainanga ʻo e fonua. Ne u kiʻi fokoutua pehē, ʻoku meʻa mai e fakaafe fakalangilangi, taha ʻo e ngaahi fasi he pō ni, ko e faʻu ʻa ʻEne ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e vela māfana lahi ʻaupito, ʻaupito ai. Pea neongo ʻoku teʻeki fai pē ʻene kiʻi mai ngaahi tohitohi he ʻaho ni, ke fai ha faʻu ha kiʻi foʻi hiva. Ka mahalo te tau mālōlō, pea toki lava e hiva ko ia. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, hangē ki he Potungāue, ko hono tali e fatongia. Fakaʻosi ʻaki, ne ʻi ai ʻa e lea ʻa e taki ʻo e fonua ʻe taha ʻi he sipoti ko ē ʻa māmani, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ʻi heni, ko e mētali siliva, pe ko e mētali koula, pe ko e polonise, ka ʻoku mou ʻi heni ko hoʻomou kau mai. Ko e fakafiefia taha ia ʻo e uike. Neongo ko e pale ʻoku siʻisiʻi, ʻikai ke lava ia ʻo fakatatau ʻaki ʻemou ngāue lahi ʻoku mou fai ʻi he pō ni. Ka ʻoku fakafiefia, ʻoku ou tui, tau kau kātoa he pō ni, ko hoʻomou meʻa mai, ko ʻetau fakalangilangi pē ʻa e ʻaho fakahifo ʻa ʻEne ʻAfio. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fānau ʻa houʻeiki, mou meʻa mai, ke tau fakalangilangiʻi e uike. Pea ʻoku hoholo e uike ke ʻalu. Toe pē nai ha ʻaho ʻe ua. Ka ʻoku fakafiefia, tau fakatahataha mai ki he holo ko eni, ke fai ai ʻetau ngāue, pea mo ʻetau fononga fakataha mo e kakai e fonua, kae ʻumaʻā kimoutolu hono kotoa pē, fai ʻaki e fatongia e pō ni. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō. Lolotonga ʻetau tali ki he ngaahi ola, ʻoatu ai pē fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni, ko ʻenau sponsor mai ʻa e kātoanga heilala ʻo e 2016. ʻI he Heilala Elite, paʻanga ʻe 10,000 ʻo fai hake ki ʻolunga, Puleʻanga Tonga, Fiji Airways, Real Tonga and Palu Aviation Limited, Tonga Communication Corporation, Digicel Tonga, Tourism Tonga. ʻI he Platinum, paʻanga ʻe 5,000 ʻo fai hake ki ʻolunga, MBF Bank, Bank of South Pacific, Home Gas and Tonga Gas, Lomaile Lodge. ʻI he Koula, paʻanga ʻe 3,000 ʻo fai hake ki ʻolunga, Chinese Embassy of the People's Republic of China, Buy Tonga Made, Five Star Finances, Tonga Power Limited, Broadcom 87.5 FM, Tonga Post and Fast Print, Leiota Duty Free. ʻI he Siliva, paʻanga ʻe 1,000 ʻo fai hake ki ʻolunga, ʻoku ʻi ai ʻa e National Pacific Insurance, National Reserve Bank of Tonga, Waste Authority Limited, Tonga Airport Limited, Talieva Inn, Ricoh Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Sunshine Rentals, Likuʻalofa Resort, Comfort Zone Furniture, Little Italy, Davina House, pea mo e Savoy Dry Cleaning and JR Hire. Pehē foki e fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni ʻi heʻenau poupou ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe mo e tokoni mai ki he kātoanga heilala. Friends Cafe, Cocker Enterprises, Blue Banana, Ports Authority Tonga, Mara's Fashion and Hair Attraction, Oholei Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, ʻOlini Lodge, Downtown Backpackers, Siangana Travel, Yummy Treats, Bo's Fashion, Lady Maria, Aproxus New Zealand, Scenic Hotel, Every Season Security Services, Suliana's Polynesian Dancing Academy, Tonga National Rugby League, pea mo e Rising Sun Travel. Fakamālō atu foki ki he kautaha Digicel, koeʻuhi ko ʻenau foaki ʻa e ngaahi pale ki he feʻauhi ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻoatu foki e fakamanatu ki heʻetau feʻauhi Miss Popularity ʻa e kautaha TCC, ʻa ia ʻoku fakahoko eni ʻi Haʻatevouti, Ko ʻete text ki he *2016#, pea ke fili pea mei ha lisi ʻo e kau finemui ʻoku nau feʻauhi ki he Miss Heilala, ʻa ia ʻoku feʻunga ʻa e kiʻi vouti ko eni mo e sēniti ʻe 10. ʻI he ʻaho ʻapongipongi ʻe fakahoko ai ʻa e final judging, pe ko e feʻauhi fakaʻosi ʻa e kau misi, ʻi he Holo Fakamanatu ʻo Kuini Sālote ʻi he 7 efiafi. ʻI he efiafi Falaite, ʻaho 8 ʻo Siulai, ʻe fakakalauni ai ʻa e Miss Heilala 2016 ki he 2017, ʻi he polo ʻe fakahoko ʻi he Holo Fakamanatu ʻo Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku paʻanga ʻe 30 ki he tokotaha, ki he Miss Heilala Ball, pea ʻoku ʻatā ʻa e tēpile, ʻa ia ʻe lava ʻa e toko 10 ʻo nofoʻi ʻa e tēpile ko eni, ʻa ia ko e paʻanga ʻe 300 ki he tēpile. ʻI he pongipongi ʻaho Tokonaki, 10 pongipongi, ʻe kamata ai ʻetau float ʻa e Miss Heilala, pea mo e community parade, kamata pea mei he malaʻe ʻakapulu Teufaiva, ʻo fononga ai ki he uafu ko Vuna. Ko e ngaahi pale ko ē ʻe foaki atu ʻi he pō ni. ʻI he kalasi hiva maʻimoa, ko e fika ʻuluaki te ne maʻu ʻe ia e paʻanga ʻe 1500, pea mo e free internet connection feʻunga pea mo e taʻu ʻe taha. Ko e fika ua, te ne maʻu e paʻanga 1200. Ko e fika tolu, paʻanga ʻe 1000. Fika fā, paʻanga ʻe 800, pea ko e fika nima, paʻanga ʻe 500. ʻI he feʻauhi ko ia e hiva medley, ko e ʻuluaki mo e ikuna ʻo e feʻauhi ko eni, ʻe foaki kiate ia e paʻanga ʻe 1500, pea mo e free TV connection feʻunga mo e taʻu ʻe taha. Ko e pale ua, paʻanga ʻe 1200, fika tolu, paʻanga ʻe 1000, fika fā, paʻanga ʻe 800, fika nima, paʻanga ʻe 500. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e meʻaʻofa ki he toenga ʻo e ngaahi kalapu ne nau kau ʻi he feʻauhi he efiafi ni. ʻA ia ko e tuʻunga eni ʻi he angalelei ʻa e kautaha Digicel ke nau hanga ʻo fakapaʻanga ʻa e ngaahi pale ko eni ʻo e efiafi ni. ʻOatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou poupou mai ʻi he efiafi ni. ʻA e Tonga fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa ʻi he hiva, fakaʻofoʻofa he tala fakafonua, fakaʻofoʻofa ʻi he loto. Kole pē ki he tā meʻa ke tātā mai ngaahi fasi, kuo mei maau mai ʻetau ngaahi pale, ke teuteu, ke foaki atu ki he kau ikuna ko ia ʻo e polokalama hiva kakala fakatonga. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau fakamaau, koeʻuhi ko e ngāue lahi kuo nau lavaʻi ʻi he efiafi ni, fakataha pea mo e ongo ʻatita. ʻA ia ko ʻetau kau fakamaau, ʻoku ʻi ai ʻa Sisiʻuno Helu, Pasemata V. Taunisila, pea mo ʻAlifeleti Fonua. Ko e ongo ʻatita ki he efiafi ni, ko Siaosi Fatutala, pea mo Siaosi Liongitau. Ko e ui atu eni kia ʻAtolo Makehelu, fakamolemole, fiemaʻu koe ki he feituʻu ʻoku fai atu mei ai e fakahohaʻa, ko e kiʻi meʻa fakavavevave. Fakamālō atu kiate kimoutolu koeʻuhi ko e kei nofoʻi ʻetau polokalama. Faingamālie ko eni, te u fakaafeʻi ʻa e fakalangilangi ke ne meʻa mai ke foaki atu ʻa e ngaahi pale. Kole atu ki he ngaahi kalapu ke teuteu mai haʻamou fakafofonga ʻi he taimi ʻe ui atu ai ʻa hoʻomou kalapu. Fakamālō ai pē ki he kautaha Digicel, koeʻuhi ko e ngaahi pale fakaʻofoʻofa ʻoku teuteu ke foaki ʻi he efiafi ni. Te tau kamata pea mei he hiva maʻimoa. Ko e fourth runner up, pe ko e fika nima, ʻa ia ko e pale paʻanga ʻe 500, ʻoku foaki ia ki he kalapu Hūfanga Lupe. ʻOku ʻi ai ha fakafofonga ʻa e Hūfanga Lupe? Ko Ko e pale fika fā, third runner up, ʻa ia ʻoku ne foaki atu kiate ia e paʻanga ʻe 800, ʻoku maʻu ia ʻe he kau ʻāngelo. Ko e fakafofonga eni e kau ʻāngelo. Fakaafeʻi pē mo e ngaahi fakafofonga ko ē e ʻū kalapu naʻe hiva he efiafi ni, mou lava mai pē ki loto, he te tau maʻu pale kotoa pē. Ko e fika tolu, pe ko e second runner up, ʻa ia ʻoku foaki e pale feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. ʻOku foaki atu ia ki he kalapu Toʻutupu Fonokilangi. Kalapu ko eni, ʻoku ʻi ai ha fakafofonga? Ko e fika ua, first runner up. Ko e pale paʻanga ʻe 1200. ʻOku foaki atu ia ki he kalapu Huolanga mei Kolomotuʻa. Sai. Tau hoko atu ai leva ki he ikuna pe ko e kalapu ʻoku ne maʻu ʻa e feʻauhi hiva maʻimoa. ʻA ia ko e pale, ko e paʻanga ʻe 1500, pea mo e ʻinitaneti taʻetotongi feʻunga mo e taʻu ʻe taha, ko e sponsor eni e kautaha Digicel, pea ko e ikuna ʻetau hiva maʻimoa he efiafi ni, ʻoku ʻalu ia ki he kalapu Telie ko Feʻiloakiʻanga. ʻA ia ko e kalapu eni mei Haʻateiho. Mālō. Te tau hoko atu leva ki he feʻauhi hiva maʻimoa medley. Tau kamata pē pea mei he fika nima, pe ko e fourth runner up. Ko e pale ki ai, ko e paʻanga ʻe 500. Pea ko e fika nima, ʻoku ʻalu ia ki he kalapu Maileua. ʻOku ʻi ai ha fakafofonga hena? Mālō. Ko e fika fā, third runner up. ʻA ia ko e pale ko eni ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 800. Ko e fika fā ʻi he hiva maʻimoa medley, ko e kalapu Toʻutupu Fonokilangi. Kalapu mei ʻUtulau. Ko e fika tolu, pe ko e second runner up, ko e pale paʻanga ʻe 1000, ʻoku foaki ia ki he kau ʻāngelo. Ko e fika ua ʻi he feʻauhi ko eni, pe ko e first runner up. Ko e pale ki ai, ko e paʻanga ʻe 1200. Ko e fika ua ʻi he hiva maʻimoa medley, ʻoku ʻalu ia ki he kalapu Telie ko Feʻiloakiʻanga. Pea ko e ikuna, pe ko e first place ʻi he hiva maʻimoa medley, ʻa ia ko e pale, ko e paʻanga ʻe 1500. Pea mo e TV taʻetotongi feʻunga mo e taʻu ʻe taha ʻa e Digicel, ko e ikuna hiva maʻimoa medley he efiafi ni, ʻoku ʻalu ia ki he kalapu Huolanga Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai foki pea mo e meʻaʻofa ki he toenga e ngaahi kalapu, ko ʻeku ui atu pē homou hingoa pea mou kātaki mai ke foaki atu hoʻomou pale. Ko e kalapu Uasilaʻā, Niutoua, kalapu toʻutupu Pakiaola, mei Nakolo, kalapu toʻutupu Malaʻevakapuna, Fuaʻamotu. ʻOua ha fakafofonga, mou kau pē he lau. Pea mo e kalapu Kumi Hūfangaʻanga mei Haveluloto. ʻOku hounga ki he kōmiti Uike Heilala, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu e polokalama ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e teuteu ki he feʻauhi he efiafi ni. Pea ʻoku ʻaonga pē ke maʻu pale ʻa e tokotaha kotoa pē. Mālō ʻaupito. Te tau fakaʻosi e polokalama ni, fakaafeʻi ʻa ʻAlifeleti Fonua ke ne fakahoko ʻetau lotu tuku. ʻOatu e fakamālō lahi ki he ngaahi kalapu hiva he efiafi ni, kae ʻumaʻā e kau fakamaau, kau ʻātita, fakalangilangi, pea pehē kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō. Ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kei fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio, ʻoku kei fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi polokalama kuo fai hono fokotuʻutuʻu ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, pehē ki hono kau faifatongia. Mau ʻinasi he fiefia mo e tāpuaki ʻo e fakakoloa e ngaahi taʻanga mo e ngaahi maʻimoa kuo mau fanongoa he efiafi ko eni. Fakamālō ko hoʻo kei fakalelei kuo fai ʻe he ʻEiki fakalangilangi ʻo e efiafi ko eni. ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Pehē ki he kau fakaafe kotoa pē, kuo mau kau fakataha ʻi hono fakalangilangiʻi ʻo e pō ko eni. ʻEiki, tau kau muʻa mo koe he lolotonga ni, kae pehē ki he kahaʻu na. Ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe pē mei he kahaʻu na, ke tataki hoʻo ʻAfio, pea ke fakakoloa ʻa e kakai ʻo e fonua, pehē kiate kinautolu kotoa pē te nau kau mai ki he fakaʻosiʻosi ʻo e kātoanga Uike Heilala ʻo e taʻu ko eni. Tau kau muʻa mo hoʻo ʻAfio pea ke muʻomuʻa taki ʻa e fononga, tuku ke mau muimui atu. Mau lotu mo kole he ngaahi tāpuaki ni ʻi he kelesi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku mo kimautolu he pō ko eni pea ʻo hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.